Agerruj ddaw tmurt i ibeddlen i twacult tameddurt. D sin waytmaten, yiwen d amerkanti, wayeḍ d aẓawali, yiwen deg-sen ilemmed-d ɣer wayeḍ. Tagi d yiwet deg tmucuha n Leqbayel tiqburin iččuren d lemɛani. Ẓret alma d taggara, ad tfehmem d acu yeḍran wagar-asen. Tamɛayt neɣ tamacahut, Meqber Mensi. Uqbel ad bduɣ tamacahut-iw, dima ad d-nesmektay belli tamacahut-agi wwiɣ-tt-id deg udlis n tmucuha n Mass Babu Muḥend, imi isemma Ddren wid i d-ttadren. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Deg zik a zzman, llan sin waytmaten, yiwen d amerkanti, ma d wayeḍ meskin d agellil, d aẓawali. Amerkanti-nni isɛa yiwen uqcic, ittidir tudert n sselṭan, ur t-ixuṣṣ kra, kra yellan d lxir yuggar fell-as. Ma d gma-s-nni agellil, aẓawali, isɛa tlata teḥdayin neɣ tlata teqcicin, yerna lḥif d rrif. Ikker imir icetki ɣer lɛeqqal n taddart ɣef gma-s. Inna-yasen: "Ay at taddart ad trebḥem, init-as i gma ad t-id-ihdu Rebbi ad t-ɣiṭeɣ ciṭṭuḥ. Netta yefka-yas-d Rebbi, lḥemdullah, ma d nekk aql-iken teẓrim amek tga lḥala-w." At taddart nnan-as: "Kkes aɣbel, ad t-nẓer ad nḥettem fell-as ad k-iɛawen, d netta kan i d-yewwi lḥal ad k-ifk afus, wagi d lwaǧeb fell-as." Ẓran-t imir at taddart, nnan-as: "Ilaq fell-ak ad tɛawneḍ gma-k. Kečči iḥya-k Rebbi, ifka-yak deg lxir-is, irna gma-k ay ur isɛi ḥedd ala kečč." Gma-s-nni imir irra-yasen-d, inna-yas: "Ulac aɣilif, seg wass-a d asawen, mkul tameddit ad s-yaweḍ lḥeqq-is." Tuɣ akken i yella lḥal. Seg wass-nni d asawen, mkul tameddit ittak-as imečči i mmi-s, iqqar-as: "Ruḥ awi-yas imensi i Meqber Mensi." Dɣa mmi-s-nni ad d-iṭṭef imečči-nni, ad t-yawi ɣer tmeṭṭent neɣ tmeqbert neɣ tjebbant, ad t-ismir ɣef iẓekwa, ssin akkin ad d-idewwer ɣer uxxam. Yal ass akken i ixeddem. Armi d yiwen wass, agellil-nni, aẓawali-nni, iɛawed iẓra-d tajmaɛt n taddart. Inna-yasen: "Ay at taddart, atan gma igguma ad yi-d-iɛawen. Tluɛam-tt tikkelt iɛeddan, meɛna deg wass-nni ar ass-a ur yi-d-ifki kra. Ad ken-yehdu Rebbi, ad ken-yehdu Rebbi, init-as ad yi-iɛawen ciṭṭuḥ, aql-i nṭerreɣ, netta lḥemdullah yefka-yas-d Rebbi." Tajmaɛt n taddart luɛan-tt daɣen, nnan-as: "Amek i nemmeslay? Yak tenniḍ-aɣ-d tikkelt iɛeddan atan ad tɛiwneḍ gma-k, ixuṣṣ mačči d kra." Inna-yasen: "Ay irgazen n lɛali, ttɛawaneɣ-t, d netta kan i d anekkar n lxir. Ulac tameddit deg wacu ur s-ceyyɛeɣ ara amur-is, d acu kan meqqer uɛebbuḍ-is." Gma-s-nni agellil aẓawali, inna-yas: "Nekk aɣ-tt ur illi d acu i yi-d-iwṭen." Inṭeq-d gma-s-nni amerkanti ɣer tejmaɛt, inna-yasen: "Ataya mmi zdat-wen, yal tameddit d netta i s-ittawin amur-is." Tajmaɛt tessawel-d, sseqsan mmi-s-nni. Nnan-as: "D tidet tettawiḍ-as i ɛemmi-k amur n wučči yal tameddit?" Aqcic-nni irra-yasen-d, inna-yasen: "Ala, mačči i ɛemmi umi t-ttawiɣ. Baba iqqar-iyi-d ax awi imensi ɣer Meqber Mensi. Nekk imir ttawiɣ-t ɣer tmeqbert, ɣer tmeṭṭent, zzuzureɣ-t ɣef iẓekwan." Igellilen imir issawel-d, irra-yas-d i gma-s. Inna-yas: "Wellah ar d-ffɣeɣ tamurt, ar d-awiɣ lḥeqq-iw s ufus-iw deg yigenni neɣ deg lqaɛa, neɣ ar d-qqimeɣ din i lebda ɣef kečč i yi-rran d Meqber Mensi." Ikcem-d ɣer uxxam iḥzen mačči d kra, taleqqimt tegguma ad s-tebleɛ, iṭes yegguma ad d-ires ɣef wallen-is, ɣef gma-s i t-irran d Meqber Mensi. Mi imuqel ɣer yessi-s, tasa-s tettneẓma neɣ tettnegzam. Ittali-t-id lɣiḍ amzun akken d wabeɛḍ i t-ixenqen. Aman gguman ad ɛeddin deg tgerjumt-is. Iɣaḍ-it lḥal mačči d kra ɣef gma-s ur s-nefki azal. Azekka-nni ṣṣbeḥ zik zik, uqbel ad iɛellem lefjer, iṭṭef abrid-is, iruḥ ad inadi ɣef rrezq n Rebbi. Ileḥḥu, iteddu, taddart tettak-it i tayeḍ, adrar ittak-it i wayeḍ, armi yewweḍ ɣer yiwen umkan issewḥac. Izga-d gar sin idurar, deg tlemmast illa din wasif ittazzal, ma d ttjur d timeqqranin rran s tili. Netta iwwi-t-id lḥal yeɛya, iqqim imir ad isgunfu neɣ ad isteɛfu. Izdew ɣer yiwen uqejmur neɣ isenned ɣer yiwet lǧedra yettqabalen yiwen weẓru d ameqqran. Dɣa deg ɛeyyu-nni i yeɛya akkenni, ciṭṭuḥ kan akka tewwi-t tnafa n yiḍes. Werḍin akka, neɣ taswiɛt kan, yesla-d i zzhir n rrkub n yemnayen. Imnayen d iɛsekriyen i llan rekkben iɛudiwen. Win imir idduqqes-d, innexṭaf, iɣawel iffer deffir n teẓrut-nni, ittraǧu ad iwali d acu d imdanen-agi. Cwiṭuḥ kan, irsa-d yiwen deg-sen, ittban-d am akken d netta i d ameqqran-nsen. Yuẓ neɣ iqerreb s leɛqel ɣer tlemmast n weẓru-nni ameqqran, issawel-as. Inna-yas: "Ldi ay aẓru." Aẓru-nni iḥerrek-d iman-is, yeldi-d amzun d tawwurt. Widak imir kecmen ɣer daxel. Lammi kecmen merra, deg wacḥal yid-sen, aẓru-nni yuɣal-d ɣer umkan-is, tawwurt tsekkeṛ. Iqqim imir iruja kra n teswiɛt akka lammi d-ffɣen. Iǧǧa-ten lammi beɛden ɣef wallen-is, iruḥ iqerreb ɣer zdat weẓru-nni, inna-yas: "Ldi ay aẓru!" Aẓru-nni iḥerrek-d daɣen iman-is, tban-d tewwurt, ikcem. Mi yekcem, aẓru yuɣal-d ɣer umkan-is. Akken ilḥa, yedda kra iqudimen kan, yufa yiwen n yifri neɣ lɣar d ameqqran. Deg-s sebɛa lemterdat neɣ iṭebsiyen n seksu, yal lemtred neɣ aṭebsi deg-s taɣenǧawt akked uftat n weksum, irna yufa daɣen sebɛa iyedduden n ddheb. Ikker fell-as, ičča deg yal lemtred neɣ aṭebsi ciṭṭuḥ n seksu akked ciṭṭuḥ n weksum, irna yeddem-d deg yal tirect n ddheb cwiṭ. Ssin akkin, indeh i tewwurt teldi-d, isellek-d iḍarren-is, yuɣal-d ɣer uxxam-is. Ɣas akken d igellil d aẓawali, yesɛa leqniɛa. Ur t-iffiɣ ara leɛqel ɣef ddheb-nni. Deg yal agdud iddem-d kra n tkemmicin kan, yerra-tent seg tcekkart. Armi d-zzin, uɣalen-d imnayen-nni zedɣen deg yifri-nni, ufan-d lǧerra, faqen belli illa wi d-ikecmen deg leɣyab-nsen, iwwi ayen ibɣa, irna yeffeɣ salek. Gullen amar ad t-id-ṭṭfen, almuzan-tt akken d amiddur, aziɣ nutni s yiman-nsen d imukar. Xersum aẓawali-nni mi d-iwweḍ ɣer uxxam-is, tawacult-is ferḥen d aya kan imi d-yuɣal bxir, ama ɣas mi t-ẓran iwwi-d tacekkart n lwiz. Imi nutni d igellilen d iẓawaliyen ur sɛin ara s wacu ara ktilen lwiz-nni, iɛedda iceyyeɛ yiwet n yessi-s ɣer tmeṭṭut n gma-s ad s-tefk rrebɛa, nekni neqqar-as rrubuɛ. Netta ladɣa tameṭṭut n gma-s-nni d tamcumt ay tella. Mi s-tefka rrebɛa-nni neɣ rrubuɛ-nni, tɛedda tessenṭeḍ-as kra n llazuq i wakken ara tẓer d acu ara ktilen seg-s. Tenna-yas deg wul-is: "D acu d lxir ay d-iɣlin akka fell-asen deg yiwet n tikkelt?" Widak msakit ččuren d nniya, ur faqen ara i llazuq-nni. Ktalen lwiz-nni armi kfan, armi fuken, rran-as rrubuɛ-nni akken tenṭeḍ yiwet n twizet deg-s, ur faqen ara. Mi twala-tt imir tmeṭṭut umerkanti-nni, yeffeɣ-itt leɛqel. Tuzzel imir ɣer wergaz-is ad s-tecc s lexber. Tenna-yas: "Iyya ad twaliḍ d acu i d-ttawin yergazen. Mačči am kečč tettɣamaḍ kan deg uxxam am tmeṭṭut. Kker fell-ak ad truḥeḍ ula d kečč anda i iruḥ ad tawiḍ ayen i d-iwwi." Argaz-is irra-yas-d. Nni-as: "Aha tameṭṭut, netta ixuṣṣ, tura irzeq-it-id Rebbi, lḥemdullah, awi-d ukan ad ifak fell-as lḥif. Ma d nekni nesɛa, ur nuḥwaǧ ara i wakken ara nemɛanad ɣur-s." Tamcumt-nni n tmeṭṭut-is terra-yas-d. Tenna-yas: "Ṭebber aqerruy-ik, wellah ar tawḍeḍ anda yewweḍ, ar tawiḍ ayen i d-yewwi, ur tetti fell-i tennuḍt, ali ukan ad immečč uqerruy-ik." Ih, imi d-iwwi ddeɛwessu ɣer uxxam-is, iḥṣa tura ad ibdu lexlaṣ-is. Yuɣ-as awal, ikker izdi lqedd-is, iruḥ ɣer gma-s, inna-yas. Inna-yas: "A gma, ilaq ad yi-temleḍ tura anisa tewwiḍ lwiz-nni-inek, ula d nekk ad ruḥeɣ ad d-awiɣ." Irra-yas-d gma-s igellil. Inna-yas: "A gma, ur k-terra ara tmara ad tefkeḍ iman-ik i lmut, mačči d ayen isehlen, yerna lḥemdullah tesɛiḍ, ur txuṣṣeḍ ara." Gma-s igguma ad ifhem, isseɣer aqerruy-is ɣef rrwaḥ. Ḥaca deg waya ara d-yawi lwiz-agi, ayen ibɣun iḍru. Imi yeṭṭef deg nnemmara ad iruḥ, gma-s imla-yas abrid, ɣas akken nnig wul-is. Mačči d lemɣella i t-iɣull, lameɛna d netta i yessen gma-s. Iẓra-t d ameqqran uɛebbuḍ, ur isseqnaɛ ara s ciṭṭuḥ. D ayen ara t-issiwḍen ad ittwiṭṭef. Dɣa iweṣṣa-t akk amek ara ixdem, amek ara s-yini i tewwurt-nni uẓru i wakken ara teldi. Inna-yas daɣen: "Ḥader ad tkecmeḍ alamma twalaḍ-ten ffɣen-d, ɣas ad trajuḍ ass kamel. Izmer ad ten-tafeḍ yakan kecmen, kečč ur teẓriḍ ara." Ɣer taggara, iweṣṣa-t i wakken ara d-yawi ayen umi yezmer kan. Iruḥ, iṭfer abrid-nni s-d-yemla akken gma-s, iwweḍ tafejrit n wass ɣer umkan anda yella akken yifri-nni n lwiz. Dɣa iqqim din ittraǧu ar d-ffɣen neɣ ad d-kecmen. Taswiɛt kan, neɣ werḍin kan, isla-d i uzerzer n uẓru-nni mi yettḥerrik. Iẓra-ten s wallen-is ffɣen. Iruja imir kra n cwiṭ lammi beɛden f usekkud-is, s wamek i yekcem imir netta. Ih, akken kan i d-iẓra ayen illan zdaxel n yifri-nni, iffeɣ-it leɛqel. Lwiz akken d iɛemmuren, seksu deg iḍebsiyen, aksum d icriḥen, tuɣ netta yakan yufa-t-id lḥal illuẓ, iruḥ-d akken aɛebbuḍ-is d ilem. Iɣli imir f uksum-nni, yečča-t akk. Iɛedda ɣer seksu-nni daɣen, irwa s xemxem, kra yečča-t, kra yerwi-t. Teḍra-yas am umexlul. Iddem-d imir tacekkart, irwa ɛemmer ɣur-s lwiz. Mkul mi ara iɛemmer kra, ad ibedd ad iferren deg-sent, ttbinent-as-d am akken sɛant lixṣaṣ, ad tent-id-ibeddel s tiyiḍ. Ittu akk iman-is dinna. Dɣa yettɛemmir kan ɣer tcekkart-nni, iqqar mazal, lammi tegguma ad tcudd, yernu ur izmir ara ad tt-irfed. Ikker fell-as, isenqes-as ciṭṭuḥ. Yufa daɣen drus, iɛedda yerna-yas-d kra. Igra ad tt-irfed, ur s-izmir ara daɣen. iṭfer-itt kan akkenni, irennu issenqas, irennu issenqas, armi yufa iruḥ lḥal. Dɣa awal-nni i ilaq akken ad s-t-id-yini uẓru-nni i wakken ara d-iḥerrek ad d-ildi, iɛreq-as, deg mi yeẓra akk annect-nni n lwiz. Iqqim ittraǧu, wissen ahat ad t-id-immekti. Werḍin kan, ha-ten-a imukar-nni wwḍen-d, ndehen imir i uẓru-nni ad d-ildi. Netta iɛewweq anda ara yerr, iffer imir deffir yiwet n teɣmert. Ma d widak, anayer i d-kecmen, faqen yella wi llan din deg ifri-nsen. Inṭeq umeqqran deg-sen ɣer yimdukal-is, inna-yasen: "Win akken i ɣ-yukren tikkelt iɛeddan yuɣal-d, yerna ass-aya ata da. Ittwaṭṭef nger yemma-s, ad ixelleṣ akk ayen ixdem." Dɣa kksen-tt-id akken ittergigi am yifer deg ttejra, iḥṣa belli ur s-d-yeggri kra. Nnan-as: "Tuɣaleḍ-d a yiwen n wuday, ur terwiḍ ur tuggadeḍ, iwwi-k-id Rebbi tura. Ad k-nettɛettib akka alma temmuteḍ." Ɛellqen-tt imir ɣer ssqef tlata wussan nutni ttɛettiben-tt. Dɣa ass-nni wis tlata aneggaru, truḥ tmeṭṭut-is ɣer ulusi-s ad testeqsi ɣef gma-s. Tenna-yas: "Gma-k tlata wussan aya ur d-iban. Deg wass-nni mi yeffeɣ akken ad inadi ɣef lwiz ar ass-a. Nessaram d lxir kan." Win irra-yas-d, nni-as: "D acu i kem-iǧǧan ar ass-a ur tt-tenniḍ ara? Tlata wussan d xilla, aṭas. A Rebbi kan neɣ ur t-yuɣ kra, ad tt-issufeɣ Rebbi ɣer lxir." Ikker ɣef sseɛd-is, iruḥ imir ad inadi ɣef gma-s. Ileḥḥu, iteddu, issaram ad t-imager, ahat d aɣfal kan i yeɣfel deg ubrid. Iteddu irwaqel fell-as ulac, ur t-yemlal ara almi yewweḍ ɣer yefri n imukar. Iqqim din ittraǧu almi ten-iwala ffɣen, indeh imir i uẓru-nni ikcem. Anayer gar sin iqudimen kan, iẓra d gma-s ittwaɛelleq deg iḍarren-is ɣer ssqef. Ikkes-it-id imir, yufa deg-s mazal kra n ṛṛuḥ, yufa-t gar lmut d tudert. Isfeḍ-as acemma s temɣawla, irni ifka-yas ciṭuḥ n waman, issufeɣ-it-id imir ɣer berra. Iddem-it-id, issuli-t-id ɣef weɣyul, ṭṭfen-d imir abrid-nsen ɣer uxxam. Inna-yas: "Txedɛeḍ iman-ik a yemma ɣef cwiṭ n lwiz, kečč ur k-terra ara tmara, yerna ahat ad tegluḍ yes-i." Aziɣ segmi bdan tikli deg ubrid, gma-s n umerkanti aziɣ ittengay d idammen, netta ur s-ifaq ara. Deffir-sen teṭṭafar-iten-d yiwet n tbuzgrayezt, neɣ taburqaymt akka i s-neqqar nekni dayi, qqar-as-d: "Efk-iyi-d taqeddiḍt ad k-ddzeɣ tineqqiḍt." Ittusemma tessutur deg-s ad s-d-ifk d acu ara tečč i wakken ara s-teffer timiqwa n idammen. Netta yettqacaɛ-itt, iqqar-as: "Ruḥ akkin a ddeɛwessu, ala lhemm-im i d-yeggran ay tt-id-ternuḍ." Nettat ad tettuɣal kan ad s-tettɛiwid ayen i s-tenna akken abrid amezwaru, netta daɣen ad tt-iqecceɛ ad s-d-ittɛawad ayen i s-d-yenna akkenni. Igguma ad ifiq belli d gma-s-nni ijerḥen akken i d-ittengayen d idammen i ttaǧǧa d lǧerra. Lxaṭer tabuzgrayezt-nni teḥṣa belli imukar-nni ad ḍefren idammen alma d axxam. Aytmaten-nni mi d-leḥqen ɣer uxxam, qqden-as lǧerḥ-is s tmes, ssewwen-as zzit, ṭemɛen ad iḥlu, ad ijji, yiwen wass neɣ sin wussan ad ikker. D acu kan lǧerḥ-is yeɣza, mačči d kra, deg yiḍ-nni yakan i yessufeɣ ṛṛuḥ. Ma d imukar-nni, mi d-uɣalen tameddit ɣer yifri-nsen, ufan-d argaz-nni d-ṭṭfen akken ɛellqen-t, ulac-it. Issawel-d umeqqran-nni deg-sen, inna-yas: "Ihi mačči ala netta i iɛelmen s yifri-nneɣ. Msefhamen wa i d-ikecmen akka ɣer yifri-nsen irna yeffeɣ, ma deg lqaɛ i yella ad t-id-ssalin, ma deg yigenni ad t-id-sseɣlin, ma ulac atan tikkelt nniḍen ad iglu s uqerruy-nsen." Win immuten akkenni meṭlen-t azekkuya. Akken i d-qqlen deg temṭent kan, aten-a wwḍen-d imukar-nni ɣer taddart. D lǧerra idammen n win immuten akken i d-ṭṭfaren lammi d-wwḍen ɣer lḥara-nsen. Ssin akkin rran ɣer tlemmast n taddart, ɣer tejmaɛt, rran iman-nsen d imsenza neɣ d ttejjar i teṭṭef-iten yiṭad-nsen. Msefhamen mi ara ṭṭsen akk medden, ad ɛeddin ɣer lḥara widak-nni i d-ifaqen akken i sser-nsen, ad ten-nɣen, ad ten-snegren. Ihi deg teswiɛt-nni, yeffeɣ wawal deg taddart belli usan-d sebɛa inebgiwen n Rebbi d imsebriden, rran ɣer lǧameɛ, ilaq medden ad sen-awin imensi. D tiyi d leɛwayed-nsen. Dɣa wid isɛan lǧanaza ttṣeddiqen daɣen ɣef lmeyyet-nsen. Ikker ugellil-nni imi yemmut akken gma-s, d netta i sen-iwwin imensi. Anayer i yewweḍ ɣur-sen ɣer lǧameɛ kan tewwet-it baɣa, mi iwala inebgiwen-nni n Rebbi aziɣ d imukar-nni n yifri n lwiz. Iɛell-d tissas, ijmeɛ-d iman-is am akken ur yeḍri kra. Ifka-yasen-d imensi, iqqim dinna ččan lammi ṛwan, iddem-d imir leḥwali-nni, irra-ten-d s axxam. Ssin ssin ikka-d akk at taddart, imla-yasen-d tadyant amek teḍra. Widak kkren fell-asen, jemɛen-d irgazen ilaqen, zzin-asen-d akk i lǧameɛ-nni wakken ur regglen ara, wiyiḍ imir ẓedmen-d fell-asen, nɣan-ten merra, yiwen ur t-ǧǧin. Azekkuya, ruḥen at taddart akk ddan d ugellil-nni, issken-asen ifri-nni imakaren, wwin-d lwiz-nni akked wayen yukren, ferqen-tent imir deg tejmaɛt, yal yiwen iwwi agla-s. Ma d agellil-nni igguma ad yawi, axaṭer yewwi yakan amur-is deg tazwara. Ɛerḍen-t at taddart ad irnu ad iddem, igguma. Ɣas akken d agellil, meɛna d aṣebbar yesɛa nnif. Asmi yella yakan deg lixṣaṣ, ur t-iɣlib ara uɛebbuḍ-is, ur t-iffiɣ ara leɛqel asmi yufa lwiz-nni. Ihi kan, newweḍ-d ɣer taggara n tmacahut-agi, uccen aḥriq aḥriq, nekni newwi-tt s yiɣsan, netta yewwi-tt-id s ikesman, ad t-nečč s lehna igerdan. Tanemmirt-nwen d tameqqrant imi tellim yid-neɣ almi d da. Ssarameɣ tugmem deg tmacahut-agi aɛwin irebḥen. Imi iɛjeb-awen leqdic-ayini, i wakken ur nfeccel ara, nessaram ad ɣ-tefkem afud s wayen fessusen, s les j'aime kan, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked uttekki, neɣ l'abonnement i yimaynuten. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin. Ǧǧiɣ-awen lxir d lehna.